Ano tira kami dito eh? Mabalinta ka rin sarita, April. Madamati trabaho. Uri pa ka na kay tibos mo. Ag sarita talabiit. Sige. Sa dino ti kaya't maapagsalitaan ta. Ipakada ka pa'y tibos mo. Kalpasan na, sumurot ka kanya. Ika, ano ti kaya't mga ibaga? Pasensyakan. No italangag parangakin ka, April. Kaya't kung ibagakin ka, anakalpasa kon iti adal ko. Addan na talagan at trabaho ko. Isong adda akon, tapno tong palat dagiti karikan ka. Ricky, saan mo kadibay anadamag? Nga adan anak mo. Amok. Kan amok a pinanawan na katinakasigogin ka. Ang magdayang. Apay nga rin kaya't mapayaan. Gapot na si kalaan ti babae nga inayat ko. Si kapay lang ti linaon ti pusok. Ricky, saan ako na maikarikan ka? Pangasin, ta saan kang gagsawi ti kasta. Kabaalak na awatan ti anak mo. Ibilang ko nga anak ko. Agkalay sata, April.